Liwat na naprubaran ana ustik ag talento nia na mga estudyante sa Buhi St. Joseph's Academy matapos na sira a iproklamar bilang overall champion Category 2 sa 3rd Regional CTP MAPE DRRM Parade and Competition na ginibo sa siyudad nin Naga kaso nagtalikod na Sabado, Setyembre 13, 2025. Overall champion, Category 2 MAPE DRRM Mixed Company goes to... Ara na! Ara na! Buhi St. Joseph's Academy Incorporated, Buhi, Camarines Sur. Sa 83 na contingent na nag-iriba gikan sa manlaen-laen na eskwelahan sa Kabikulan, naging dominante ana BSJ sa duwang kategorya. Sa Category 2, first place, Best Marching Unit Boys. First place, Best Marching Unit Girls. First place, Most Disciplined Unit. First place, Best Leader ag Overall Champion. Sa Category A man, 7th place, DXMC Competition. 9th place, Best Marching Majorettes ag 10th place man sa Majorettes Exhibition Competition. Konsiderado bilang usad na dakeng trayumpo a pagkaganang adi, na beke sana panalmingan ning talento ag disiplina nia na mga estudyante, kindi pati naman sa dedikasyon ning administrasyon, mga maestro y maestras, mga trainers ag ana bilog na school community sa liderato nia na sakandang aktibo ag full support na presidente ag dating bokal nia na CamSur na si Manny Javier Noble. Marurumruman na ading BSJ, itinampok naman bilang overall champion kaso nakaaging taong 2024. Kaya bitbit nira nguan ana korona bilang back-to-back overall champion sa Kabikulan. Segun ki Presidente Noble, ana onrang burubitbit niading pinakagurang nang eskwelahan sa banwaan na Buhi bilang overall champion, lalong nagpatibay sa reputasyon nia na BSJ bilang usad sa nangungunahang institusyon sa Bicol na nagitao ning deen, beke sana sa akademya, kindi maging sa pagpakusog nia na kakayahan, disiplina ag tibay na nia na lambang nga estudyante.